apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Oh, agkape ka pa, Marshall lakay. Agyaman bakit? Kasla na unag ti pampanunuta ma. Atun samot man ang agpabagyo ita, bakit? Kaino ado ti kalugaran tayo nga agsapsapul iti pagluganan da. Anya nga ta, no imanehok man ang tivan. Mabalin mo, lakay. Sigurado amapun no ti van. Saan ka amalugay? No kasta nga raod, agpost kay ti Facebook bakit? Ipakaamom ka dagiti kalugaran tayo nga agbiyahe ak manan. Wan lakay, kaano ti planom? Mangrugi akin tun Sabado. Aginana akin tun bigat. Okay, sige, tapno at damot lang ti oras ko nga agbirok iti pasaheros mo. Lukas ka, agbiyahe manen ni Marshall, ikyang anak ka. Una nang, ado ngamin ti kalugaran tayo nga agbirbirok iti pagluganan da. Manmano ngamin ang tagbibiyahe dito lugar tayo. Ay, di mayat tano makaurnong manan. Una nang, isupay ang maigatang iti materyales para iti balay nga ipatpatak dermi. Ay, uwan na. Iti kasta ka malpasan ti balayaw. Tapno saan kaya marigatan? Pudno launay nanang. Oh, amangan kit dino at dapay ti amuyong agbirbirok iti pagluganan na nanang. Ay, ni Mari ti ring di talaod. Agdamdamag kanyak idi napalabas nga aldaw. Awan nga tapay tinabirokan na nanang. Kurang pa iti may sa pasahero. Mapan ka iti ayanda, tada kayo ti agsarita. Jak ba kontak, tawang mga rudsilpon na dayjay. Un man nanang, mapanak inton madamdama, makikapiak pa'y man. Ay adama na bati asuman dita anak ko, ison ti ikapem. Kumusta nga iti listaan bakit? Nanayunan ka de. Kumpleto ka din ti pasahero. Un lakay, ninanatiryang ijay laod tinang kumpleto. No kasta nga rod, matuloy ti biyahe kinton bigat. Adto ti listaan lakay. Adda dito ti address kan contact number da. Iso na laang, tawan ti contact number ni Nana Tiryang. Awan ngamin ti cellphone da jeker. Isulangan ti umuna nga ilogan ko Amok matkid di ti balay da. Nasaysaya at pay lakay. Loadan ka laang, tapno adda pang contact mo kadagiti pasaherom inton bigat. Anya tinagsaritaan yaw kadagiti kasinsin mo kilda anak kaw. Matuloy kayo kaday. Uwan tatang, matuloy ti bakasyon mi ija bagyo inton Lunes. Ay, gabada ka din nakasarita yaw pagluganan niya. Awan pay nga ron tatang, ngamplanok ti makisarita ka ni Mari Ikyang. Ay iwan, ibibiyahe nila kay Nativanda. Baring agbiyahe inton Lunes tatang. May bayat kag paisaw, no aglugan kayo iti Vanda, tapno door to door, nga umayda kayo sukunan dito balay. Uwan tatang, mapanak to iti ayanda inton madamdama. Agsarita kami iti personal, kan tapno may reserve matlaang ti pagtugawan mi. Manu kayo ay amapan? 7 kami tatang. Inukas ta nga raod. May mayat no ibagayo anasapsapa. Tapno saan kayaw, amaunaan. Si kamat gayam tagtuk-tuk-tuk Marihilda. Anya ti umay mo ibaga? Salud-sudat ko man, agbiyahe nila kay mo inton Lunes, Mare. Un Mare, every other day ti biyahe na. Apay ka de. Agpa-reserve kami ko, Mare. Ay nawaw, agbakasyon kayon samot ije bagyo Mare. Wen, Mare. Ipadas mo't, Asino nga iti kadwa, Mare? Dagiti kakasinsin ko. Nilakay mo nga sana sumurot.
Di namat kayat, Mare. Naimbag ka pa'y, Mare. Makapagbakasyon kay di bagyo. Ay, no siyak. Jakon masango, taado mo ti pakakumikumak. Ado ka no kat ti tourist spot iti bagyo. Kan binggit, Mare. Isumat lang ti makitkitak iti Facebook, Mare. Mayat dayta. Makapasyar kayo umat iti sabali a lugar. Nalamin ijay ka. Isumat ti may sa akayat ko iti dayja lugar, Mare. Mayat ti klema da. Napudot ka numat numaminsan. Ngam at least, saan agrabe kung nadagiti kalugaran tayo ang nagpasyaran ijay. Saan akas dito'y lugar tayo nga uray bigbigat kat nagbara ti panawin. Naku nampay, Mare. Mano kayo nga minan nga aglugan? 7 kami, Mare. I-reserve mo ti pagtugawan mi, Lunes nga biyahe kami. O sige, ilistak adagosan iti notebook ko, tapno jak malipatan. O sure da ito'y, Mare, no cancellation. Ay, uwan, Mare. 100% sure. Anya ti inyawid mo anak kasupot, lakay? Strawberry bakit? Pasarabok para kan ka. Ay, nawaw. Gimatang ka pa'y lang. Nanginan sa mo ti strawberry ita. Saan mat bakit? Adda ngamin kahit na tiyambak amang isursur-sor. Iso agim matang ako na. Agyaman naklaw na'y alakay. Ikaktuman ni nanang. Sigurado ang maragsakan dayjay. Itulod mo adagos itayan na. Tamangan no ma-overripe. Sayang may. Wen, ilupas ko laang tararamidak, lakay. Ay, uwan gayam. Adda ka diti nakasaritam a pasahero inton Lunes? Kurang pa'y ititanlo, lakay. Nay, nagpartak a bakit? Time pa reserve ni Mari Hilda ti 7 a pagtugawan. Ha? Sa dino ti papananda? Agbakasyon da ka no ije bagyo. Nasaya at madngarod ano kasta. Tapno adda ti ilugan ko no Lunes. Sige, panawan ka pa'y, lakay. Ta ituloy ko ti trabaho. Agi na nakamatan, tapno adda pigsam nga agbiyahe manan. Sigurado anabannog ka, tamano nga oras mattibiyahe. Oh, strawberry para kada kayo, nanang. Ay, nawaw. Naggapuan ti strawberry, anak ka. Ginatang ni Marshall idi nagbiyahe, nanang. Ramanan nyo, naimas matpiman. Agyaman naklahunay, anak ka. Makaraman mananda tao iti strawberry ako nada. Ay, wag gayam. Kumusta mo iti biyahe nila kay Mau? Nasaya at matnanang. Pagyamanan iti apo, tasi kakarad ka da si mangput. Masyapol nga every other day ti panagbiyahe na. Tapno saan unay ang mabannog, anak ka. Una nang, isumat lang ang tinagsaritaan me. Ado, ti maak-aksidente ta. Masapol nga agina na. Tapno maliklikan dagiti pasamak. Kaasi dagiti pasahero no may ramraman da. Una nang, kastamot lang ang tikanayon ko nga ibaga iti asawak. Sakbay nga agbiyahe, siguradun na nga awan tirikrik naan na, tapno maliklikan ti aksidente. Good morning, ikyang anak kaw. Good morning, nanang. Nakaumay kayo dito'y balay. Kagap-gapok laang iti ayan nyo, iti naminsan ngal daw. Itid ko to'y abokado, anak kaw. Nalipatak nga intad, idinapan ka iti balay. Wow, paboritok day tananang. So nga ron anang yigak. Amok a paboritom ti abokado. Ay ni Marshall ngay. Agrubrubuat, nanang. Agbiyahe man ngamin itan. Ay wag. Lunis gayam ita. Nalipata matan. Gagangay ti bumakit, ananang. Malang, tugaw kayo pa'y tagsarsarita tayo. Isu ti may sagagarak, anak kaw. Awam magamin maarami di jabalay. Anyat orasan, gamsan ka pa'y anak kasagan na Hilda. Nalipatam sa ta Lunes ita. Saan mo, tatang? Ay nawaw, apay nga raw na di ka pa'y nagsagana. Nagpa-reserve ka iti pagtugawan yaw, saan ka day? Tatang, saan kami gayam ang matuloy ita? Aniya? Unay matan na gito'y at tao. Diyak lang aruden sung-sung batan, awag da pa'y lang awag.
Narigat man piman ti kasta. Naka-reserve ti tugawan niyaw. Sa ita, kalaat nga ikansilya. When nagbabawi mo ti kakadwak tatang, anya nga ron ti maramidak ngay. Naimbag kumamay, no inbagayo anasapsapa, tapno nakabirok na iti kasukat yaw. Saan? Tanala daw launay mag-in-cancel yaw. Ti vandaikiyang ti agbusbusina iti paragan. Da kayo man ti rumor tatang. Da kayo pa lang ti makisarita. Ay nawaw, apay asyak ti baon mo ngay. Si kalatan ati mapaan tapno ambawm ti bagbagam. Ay na, una yun day tatao. Busina mat abusina, di mat makaururay. Kasanaw, kat di ka matpiman rumwar. Anyang arod nga iti ekspektaram. Wanan, rumwaran. Nagdiretso ak dito'y balayaw. Tadi mo matsungsung-batan ti awag ko. Saan kami gayam nga agpabagyo ita? Anya? Ay nawaw, di mo ka dinaawatan? Saan kami matuloy ita, kunak? Ne, apay matadiyo imbagbagaan na sapsapa. Sapay pito ato gawan ti impareservyo. Anya nga ron ti maramidak, kat isumat ti desisyon dagiti kakadwa. Perwisyo mat ti kastangar aramidan nyo. Naimbag kuma, no imbagayo na sapsapa. Tapno nagbirok kami iti kasukatyo. Dagiti kakasinsin ko tinagdesisyon, saan asyak? Inton sumaruno, siguraduan nyo matuloy kayo. Sakbay nga agpa-reserve kayo. Tapno awan ti parikot. Malugi kami mat iti kastangar aramidan nyo. Nalakalaan kada kayo ti mangi cancel mate. Na, para day talaang kasta ti bagam? Sayang ti daduma pasaheros nga in-reject me. Tada kayo mat nga ron nagpa-reserve. Di kuntakan yu manan na ida, parikot aya day ta? Ay, nawaw. Nalaka nga rod, kat agrubwat ko man ti biyahe. Ne, nagsubli ka matlakay. Ay, cancel ti pito ato gawan nga impareserve ti kumarin, bakit? Anya, kat numayat ti saritaan may di Sabado nga imayan na dito'y balay. 100% sure ko na. Saan da ka numat matuloy? Kasano nga rudan day ta? Manulaangan nga iti pasahirom no kasta. Upat laangan Una yun day ta amari Hilda. Agpa-reserve sana i-cancel. Okay laang kumaa. Ngamin sapsapa na kumamat ngayon baga. Tapno amu tayo. Saan mo't amabalin nga i-cancel mo ti biyahim ita? Tama nga no addapi man tinapatag alakad ti daduma pasahero. Kasano nga'y bakit? Agbiyahe akpay nga rod. Malugi ta Ano sa mun alakay? Bareng adda ti aglugan di tadalan. Kuntakag matlaang ni kasinsin Freda. Amangan no awan pa'y tinagluganan dagi jay. Isupay ti do amainayon. Anyat da pasama kanak kaw. Apaya nagsublay nila kay Mau. In-cancel ka numo ngamin ni Mari Hilda ti pito atugawan nga impareserve na nanang. Anya, Marurudak iti day taatao. dilugi kayawn. Sayang nga rod nanang. Naimbag taadada ka sinsin Freda kun ti asawa na. Iso ananayunan ti do ti pasahero nila kay kong. Talaga mahilig amang i-cancel day ja, Hilda. Saanan makaulit pa'y day ta babae nanang. Saan lang gayam adagiti order na iti online ti i-cancel na. Agraman tugawan nga in-reserve na. Talaga nga dati tao kasta. Kaslasaan da tao akasarsarita. Di da nga mo nga ikan ti importansya ti bandaw ken oras ti pada da tao. Tilang bagi da ti pampanunutan da. Ayam di bali anak ko. Dublen to ti grasya ang maawat tiyaw iti asawam. Agpawit kan tumanan iti materialis. Tapno malpasan ti balay tabakay. Wala kay. Medyo dakkel mo tinaurnong mo. Kat makabulan laang anagbiyahe kan. Uwan nga rod bakit? Uray no nalugi akiti naramid ti kumarim. Nakabawi ak matlata. Pagyamanan ta iti Diyos lakay. Anya, ituloy mo ka di pa itagbiyahe? Uwan bakit? Ituloy ko
Sayang mati maurnong kumakait. O sige, agposta manan iti Facebook, lakay. Kita no dati agpa-reserve nga alanganin. Dawatam kiti iti down payment. Narigat no adamanen ti mangi cancel iti ipa-reserve na. Inton kwan, isuda pa iti naturay nga agsao. Wan lakay, kasta talaga ti aramidek. Lesson learned, lakay. Agbiyahe pa'y ka din nila kay mo, Mare Ikyang. Wan, apay. Agpa-reserve ako maitimay sa atugaw, Mare. Andaman ilakad ko, idyo bagyo. Ay nawaw, kalpasan tinaramid mo. Naturod ka nga umay agpa-reserve. Ay, sure day to yan, Mare. San kun nga i-cancel ta napatagtilakad ko. Pasensya kan, Mare, ngam naka-reserve amin titugaw. Nakitak ti impose mo itay, Mare. Ti kunam katadapay 5 abakante. Ay nawaw, saan gayam ana ihay ti post ko kenkwana. Maasyan ka kadikanyak, Mare. Awan ti daddo mapagluganak, katras ti lakad ko inton bigat. No talaga akayat mo ti agpa-reserve, mangted ka iti reservation fee, Mare. Reservation fee? Un, bayadam ti kagudwa iti pletem, tapno sigurado adi mo i-cancel. Di ka madanagan, taikisay tayo iti pletem ti down payment mo. Awan ka di ti panagtalek mo kanyak, Mare. Amumon ti sungbat iti saludsud mo, Mare. Basta siya, no down payment, no reservation. Makapasuron mo't day dyan, Mare Ikya. Ay nawaw, ay niya launay ti pagpungpung tutam anakaw. Napanak nagpa-reserve iti tugaw itay. Dawatan nakit din iti down payment. Kahit nangted ka. Saan Adaya kas jaymot. Ay, nukaskan ka na asam amang i-cancel. Talaga kasapulan ti down payment. Natruma na siguro piman iti inaramid mo iday. Hagasam tayo pito atugawan nga in-cancel mo. Ay na, makapasar. Sa pa importante tilakad ko. Saan kan tumatatawa ka sa sarita, anak ka? Anya saan atawa sasawin niyo matatang? Amom daytan, sana na masapol nga ipalawag kukin ka. No kayat mo ti aglugan, bayadam ti down payment adaw dawaten da. Saan kit adaytan naturay ka pa ay ngagsasaw dita? Ay, nawaw! Nubasol mo, agpakumbaba ka. Makisarita ka anasayaat. Saan ket aday tanaturay kapaylaang agsasao. Ikam kumamat it importansya ti bannog ken oras ti padam a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.